Мон Трепелова Елена Андреевна, улӥсько мон Арланово деревняын, Шарканского района. Мон как бы ачим с Дебёсского района, и шедьтӥ, лыктӥ татчы. Но первый мужикемын улыкум ми ӧм тодылэ, что вань Инмар, родительёс уг ветло вал, уг тодо вал, уг оско вал. Малпаськом, ӧвӧл Инмар. И вот первый мужикеным улыкум, как бы мынам мужике юэ вал, секыт улон вал соин. Сэре мон кошки, люкиським со мужикелэсь. Улӥ Ижевскын. Сэре отын мон уже кылӥ, что вань Инмар. Мыным со яраз, со мыным умой потӥз. Сэре ветлыны кутски мон сестраеным ӵош. Инмар коснуться кариськиз мон дорам. Бадӟым вал конференция Ижевскын, Ледовый дворецын. Отын пастырьёс верало вал, отын мыным дух коснуться кариськиз, и мон прямо на взрыв бӧрдӥсько вал. И сестре доры, сестре лыктӥз и вера: «Лена, тонэн маке со луиз-а?» Мон шуисько: «Мон, пе, Надя, возьдаськисько даже вераны, мон, пе, вообще на взрыв бӧрдӥсько». Со шуэ: «Со правильно, что тонэ Инмар яратэ. Со тонэ коснуться кариськиз, тон бордад». И со бӧрсьы мон ветлӥ тани Инмар доры. Ма со Инмартэк улон секыт, а Инмарен умой. Инмарен можно, марым, сестраосын но, братьёсын но секыт дыръя можно верам проблемаостэ но, помолиться за со понна, и туж умой луэ. Инмарлы гинэ тӥ оске, Инмар всё юрттоз, висён пыр но. Мон висӥ коронавирусэн, туж зол но монэ, если бы не Инмар, если бы не братья, сёстры, пастырьёслы но туж бадӟым тау кареме потэ, что молиться кариськизы мон понна. Первый 20-м году мон висӥ, кӧня калыкъёс куло вал, но мон шеди, мон нималэсь но ӧй кышкы, что монэ Инмар, монэ со уз кушты. И мон реанимациын но шедилӥ, но ничего. Мон всё прошла вот этот со висёнэз, но мон шуисько тау. И каждый висён котыртӥ мон ортчисько. Вал операция мынам, желчный пузырьме удалили апреле таяз. Но мынам вал туж секыт, но тоже Инмар ӧз кушты, Инмар всё вӧсяськыса гинэ, даже мыным после операция врачъёсты но умой шедьтӥм через молитвы. Сыӵе мон да шумпотӥсько, что через болезни проходят мынам всё улонэ, что мынам Инмар монэ уг кушты. Мон тау гинэ карисько Инмарлы. И, конечно, мынам секыт вал операция. Врачъёсты но Ижевскысь сётӥзы, умой врачъёсты. Как бы и 10 нунал мон вообще до операции вообще ӧй сиськы, сиськем но потэ, но как бы сыӵе, но врач юа: «Елена, сиськемед потэ-а?» «Ну, не так». «Как это так терпите?» Мынам пе сое вуэ вань, вуэн через это. И бӧрысь после операции, знаете, вот, тодко, что нельзя сиськыны, и Инмар уже мыным свидетельствовать каре, вера ини, что: «Лена, тонэ ӵуказе сюдозы». «Да не может быть, — мон шуисько, — Инмар, да только операция лэсьтӥзы то». И врач лыктэ и шуэ: «Елена, мы сегодня тебя кормим». Как я пе ждала этого момента, мон сыӵе пе шумпотӥсько, Инмар. Тау пе тыныд. И вот и али но шедьтӥзы висёнме, как бы, мынэсьтым отёк головного мозга, но ничего. И тазэ но всё пройду, что Инмарен, Инмартэк бы уже были на том свете. Тау карко, что Инмармы вань. Лыктэ Инмарлы доры, оске. Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.